Alors, salut les gars, re-bienvenue dans une vidéo avec FanBuilder. Aujourd'hui on va faire un Lego, un nouveau thème quoi, de Lego. Et je vais vous... voilà, ce serait un Lego. Un Lego tout à fait normal, un Lego City. Il n'est pas à moi, il est à mon frère. Et du coup, il faut faire extrêmement attention de ne pas le casser. Si vous êtes sûr d'aimer cette vidéo, s'il vous plaît, laissez un commentaire et abonnez-vous à ma chaîne. Plus un pouce vert. Et puis, du coup, on va pouvoir commencer, les gars. Alors, les gars, re-bienvenue. J'ai décidé de commencer avec la voiture de police. Enfin, c'est une belle voiture de police, un 4x4 de police plutôt. Stylé. Un peu poussiéreux. Et alors, voilà. En fait, c'est en deux parties. N'est-ce pas? Regardez, le bateau qui est par-dessus, de police. Le bateau à moteur, parce qu'il y a le moteur là. Vous avez vu? Là, il y a... carrément. Voilà, quoi. Alors, là, le policier, il peut tenir ce truc et puis ça fait comme dans les bateaux à moteur, ça fait... Alors, ça, on peut le mettre sur la voiture de police. Vous voyez, là, et le truc. Là et là. Je le remets. Et puis voilà. Enfin, vous pouvez faire comme ça. Et aussi, comme ça. N'importe comment. Voilà. Et puis, du coup, regardez, là il y a... Wow, il y a beaucoup de bruit dehors. Je vais leur demander d'arrêter ça. Veuillez m'excuser juste pour une seconde. Attendez, je vais couper pour une seconde, hein. Ok. On se revoit dans une... Alors, les gars, c'est ma mère et mon frère. Mon père, il n'est pas là, il est avec la maîtresse de mon frère. Et du coup, voilà, regardez. Dedans, il y a le commandement, mais il n'y a pas de siège. Et puis là, c'est assez super parce que on voit bien le volant, là, le jaune. Il y a comme un peu comme des endroits pour s'asseoir, quoi. Après, des trucs du genre. Et les portes, elles s'ouvrent normalement. Regardez, tac. Ok. Et tac. Ok. Et puis du coup, là, il y a les rétroviseurs. Les oreilles du 4x4 tout-terrain de la police. Et puis, il y a encore les phares de devant, normal, derrière. Et puis, on passe au prochain. Alors, les gars, j'ai décidé que ce sera cet arbre. Et cet arbre, il est très normal. Du coup, ce sera pas très long. Non plus. Attendez, je vais plus fermer la porte. Je vais couper pour une seconde, les gars, ok? Alors, les gars, justement, ça va pas être très long, là, parce que c'est normal. C'est tout normal. Et puis, du coup, ça a l'air un arbre normal. Normal, hein. Ça, ce truc, c'est rien. C'est rien. Allez. Mais par contre, derrière, ouais. Normalement, dedans, il y a comme un diamant, quoi. Un rubis. Et puis, là, on l'a enlevé. Et puis, ce sac, c'est le trésor des voleurs. Et puis, je continue avec la maison des voleurs. Et vous allez voir, elle est super. C'est pour ça que je fais ça. Laissez un pouce vert. Alors, les gars, la voici. Ça, c'est dedans. La maison des voleurs, quoi. Des voleurs. Là, il y a le petit port, quoi. Normalement, ici, il y a comme un écrit no entrance.
c'est en anglais, ça, no entrance, ça veut dire pas d'entrée. Surtout pour les policiers. Et du coup, voilà, on peut commencer. Là, il y a une petite caméra. Et là, une hélice, quoi. Vous avez vu l'effet que ça fait quand ça tourne? Surtout sur la caméra. Attendez, vous avez vu? Là! À ce moment, c'était super. Là, il y a une petite cheminée. Et ça aurait plutôt besoin d'une femme de ménage. Regardez-moi ça. Waouh, dégueulasse. Alors, dedans, c'est plutôt stylé, quoi. Il y a 2 tasses pour... Normalement, il y a 3 voleurs. Et il y a 2 sièges et 2 tasses. Il y a un voleur qui sert à rien. Surtout que c'est celui qui porte ce truc où dedans, il y a des billets. Mais là, ils sont pas dedans. Ah si, ils sont dedans. Les 3 billets de 100. Voyez. Alors, voilà. Et une petite table sympa, mais sympa pour les voleurs. Ah, par contre, ça se décroche souvent le port. Parce que c'est le port. Et puis, je vais vous dire où est-ce qu'il range dans ce... qu'est-ce qu'il range dans ce port. Et puis, il y a comme des petits bouts de bois que vous pouvez tout changer, quoi. Et puis, le toit, il est assez stylé. Il y a des autocollants. Du coup, on se revoit dans 1 minute pour faire la prochaine partie. Alors, les gars, re-bienvenue. Et puis, voilà notre bateau des méchants voleurs. Attendez, oh purée, ça c'est défait. Alors voilà, il a une hélice assez cool. Elle tourne pas très bien, pas grave. Le but c'est pas de la faire tourner. Un peu quoi. Et puis du coup, là, oh, il y a celui qui commande. Vous avez vu là, il y a 2 commandes. Pour celui qui est là, il y a encore 2 sièges pour 3 voleurs. Ce qui est bizarre les gars. Je sais pas pourquoi. Alors, un siège là, un siège là. Et là, il y a le moteur. Regardez, vous voyez sur les côtés ça. Et ça. Qui est assez stylé. Et puis, dans la dernière vidéo, c'était super avec mon ami Ryan. Hein. J'espère que vous avez laissé un pouce vert. Ouais, ça en a encore rapport. Alors, ça, c'était assez court. Hein. À peine 1 minute. Et puis, on se revoit dans une. Alors, les gars, là, j'ai décidé de faire le dernier. L'hélicoptère. Et là, il s'en va. Alors, les hélices, on peut les tourner comme ça. Parce que, ouais, elles tournent assez bien. Très, très bien, même. Regardez ça. Regardez-moi ça, c'est les grosses hélices. Et puis, du coup, là, il y a comme des petites portières, quoi. Et on peut mettre des... Ah, ça, c'est le butin des voleurs que les policiers ont trouvé. Du coup, ils sont pas très contents à cause des voleurs, là. Vous voyez? On ferme, ok, on va pas aller les déranger. Là, il y a 2 menottes. Normalement. Les voleurs les ont volés. Et du coup, là, il y a les réacteurs. Et ça, c'est fait pour... si vous savez pas, ça sert à quoi? C'est fait pour se poser carrément sur l'eau et ça flotte. Tandis qu'un hélicoptère sans ça, et ça fait ça. Du coup, là, il y a un mini hélice. Vous avez vu l'effet, c'est trop génial. Et puis, il y a le cockpit. Tout ça, c'est sympa. Les 2 commandes pour un policier. Il y a 3 policiers. Ou alors 2. Ouais, 2. Un hélicoptère et une voiture. Et puis, si vous avez aimé cette vidéo, s'il vous plaît, laissez un commentaire et abonnez-vous à ma chaîne. Et puis, mais par contre, Ryan, je sais pas s'il a une chaîne, si vous vous posez cette question. Et laissez un pouce vert. Et puis, on se revoit dans la prochaine vidéo. Et puis, alors là, on se revoit. Et puis, là, ça va être des Lego plutôt, pas un. Regarde. Déjà ça, ok, normal, tout à fait normal. Ensuite, une voiture police. Après, je vais vous expliquer. Super. Ça encore. Ensuite, un arbre. Ouais, un arbre. Et un hélicoptère. Alors, je vais commencer avec les Lego.
et je vais vous montrer tout ce qu'ils peuvent faire, leur capacité et tout ça. Donc on se revoit dans une seconde pour faire les Lego.